Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Асасааирҭа аиҭараҿы иҟоу Урыстәылатәи арратә округ иаҵанакуа амобилтә госпиталь ҳтәылаҿы русура иацырҵоит. Раԥхьатәи амш жьҭаарамза 20 инадыркны иахьанӡа ирыдыркылахьеит 92-ҩык инареиҳаны ачымазара зцәа иалоу ҳтәыла ауааԥсыра. Урҭ рахьтә 13-ҩык инареиҳаны агоспиталь аҟынтәи ргәабзиара шьақәыргыланы илырҩаахьеит. Ҳаамҭазы араҟа ишьҭоуп 64-ҩык. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз амзазы 2777-ҩык атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рыхьит. Уи иахҟьаны 60 шықәса инареиҳаны изхыҵуаз 27-ҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Агәабзиарахьчара аминистрра иазгәанаҭоит иара убас зынӡа 2314-ҩык ари ачымазара шырхыргахьоу. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа азона ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы аус зуша амедиаҳәшьцәеи асанитарцәеи азхом. Абри атәы иҳәеит аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәниа. Уи еиҳараӡакгьы изыхҟьо аҿкчымазаратә хәышәтәырҭаҿы амедиаҳәшьцәеи асанитарцәеи зықәра ыҟоу ахьырацәоуи, насгьы иеиуеиԥшым аҭаацәаратә ҭагылазаашьақәеи роуп. Уажәазы реиҳараҩык ахԥхьакра иҟоуп. Иахьазы аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 36-ҩык акоронавирус змоу ауааԥсыра шьҭоуп. Абри атәы иҳәеит ахәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәниа. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳҭагылазаашьа хьанҭоуп, уажәы ачымазцәа рацәаҩуп, ҳақьым иҳәшьцәа ҳазхаӡом. Егьырҭ асанитарчкацәа ракәзар, урҭгьы ҳазхаӡомызт, аха абарҭ амшқәа ирылагӡаны иҳаԥшааит, уажәы урҭ рыла ҳаиқәшәоуп, амедиаҳәшьцәа ҳазхаӡом. Иалшозар, нас, џьара аус зымуаз зхы иақәиҭны иҟоу, егьи изылшо, ҳавагыларц ҳҭахуп. Нас ааԥхьара ҟаҳҵеит уажәы ааигәа, нас аӡәык-ҩыџьакгьы ааихьеит, иҵегьы хәҩык-фҩык раара ҳамазҭгьы ибзиан, ҳа ҳусқәа маншәалахон, иаҳа иаарццакуан ҳус. Абольницақәа рҟны, егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟны аус зуа, нас ари аҩыза ачымазара ахьыҟам, ара аус уны, нас уахь ихынҳәны уа инеины аусура уи аҟара ирҭахӡам, избан акәзар, нас уа измыхьуа ауаа ыҟоуп, арантәи уахь ачымазара наргар ауеит, убри азыҳәан, нас урҭгьы еилаҳкаауеит, урҭ ахәышәтәырҭақәа рхадацәа изҭахым уи аҩыза. Аха ҳаргьы ҳаилыркаарц ҳҭахуп, ҳаԥсыхәа ҳамаӡам, нас аҩны аҭаацәа зегьы ҳамоуп, ҳаргьы ҳамоуп, ахәыҷқәагьы ҳамоуп, аҭаацәа аиҳабацәагьы ҳамоуп, зегьы ҳшәоит, аха иҟаҳҵари, уажә ус иаҭахуп, уажәы аамҭа ус иҟалеит. Араионтә хәышәтәырҭақәа рҿы аковид чымазара зыхьуа рыдкыларазы аҟәшақәа ԥҵоуп. Убас атәыла аиҳабыра Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа апалатақәа иахәҭоу амедицинатә мебельла еиқәдыршәеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа лажәақәа рыла, ари иалнаршоит аҳақьымцәа рус арманшәалара. Ҳәарада, ачымазцәагьы аҭагылазаашьа бзиа рзаԥнаҵоит. Аҳақьым хада излазгәалҭаз ала, араионтә хәышәтәырҭаҿы мышкы иалагӡаны 38-ҩык рҟынӡа ачымазцәа рымаҵ руеит. Иара убас аинфекциатә чымазара зцәа иалоу рыдкыларазы аҭыԥқәа рхиоуп Аҟәатәи аҿкчымазаратәи, Гагратәи араионтәи хәышәтәырҭақәеи асасааирҭа аиҭари рҿы. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа иажәақәа рыла, арҭ аҟәшақәа зегьы еиқәыршәоуп аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵара инақәыршәаны. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Гәдоуҭатәи агоспиталь азы агәыҳалалратә цхыраара ҟанаҵеит. Аминистр Дмитри Дбар идҵаҟаҵарала ахәшәтәырҭахь ирыҭоуп 10 000 комплект рҿынӡа знык рхы иадырхәо ахирургиатә маҭәақәеи ахаҵа ҷыдақәеи, иара убас ахаҿыхьчагатә медицинатә бласаркьақәеи. Урҭ даараӡа ихадоуп аҳақьымцәа русураҿы. Асезонтә грипп азы алаҵа ҟаҵатәуп. Абри аҩыза абжьгара ҟалҵеит Аԥсны аҳақьым хада Людмила Скорик. Авакцина ахаҭа мчыбжьык ала ҳтәыла иаиураны иҟоуп, агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз аҿаҵала. Абжьааԥны асезонтә грипп азы иҟарҵоз алаҵа уажәтәи ачымазара ҿкы иахәаӡом. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Есышықәса асезонтә грипп азы авакцина аҟаҵара жьҭаарамзазы иалагон, сынтәа ари аамҭа иахыԥеит. Ауааԥсыра ирызцәырҵуа иалагеит азҵаара, сынтәа апандемиа аныҟоу аамҭазы ари авакцина абанӡахәарҭоу ҳәа. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик зегьы ирабжьалгоит авакцина аҟаҵара, еиҳаракгьы ахәыҷқәа, згәабзиара уашәшәыроу, иара убас зықәрахь инеихьоу абыргцәа. Аҳақьым хада излаҳалҳәаз ала, авакцина аковид чымазара иахәаӡом. Авакцина аныҟауҵалак ашьҭахь 10 мш рыла ауаҩы иммунитет арӷәӷәоит, иара ус иагьаанхоит шықәсык ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Агәабзиарахьчара аминистрра есышықәса Урыстәылатәи авакциназы аҿыҵаԥҟа ҟанаҵоит. Ари амчыбжь анҵәамҭазы иаараны иҟоуп алаҵа Ультра Квадри. Абраҟа иҳәатәуп ахәыҷқәеи адуқәеи рзыҟарҵо авакцина медицинатә еилазаашьала ишеиԥшым. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахәшәқәеи амедицинатә аалыҵқәеи рыла реиқәыршәаразы аусбарҭа аиҳабы Ахра Аџьба иажәақәа рыла, хымз раԥхьа авакцина ҿарҵахьан, аха Урыстәыла ковид чымазара иахҟьаны ахәшәқәа ахьыҭрыжьуаз ауатқәа рҿгьы аихьымӡарақәа ыҟоуп. Убри иахҟьаны маҷк игәы иаанхеит сынтәа авакцина Аԥсныҟа аагара. Ҳазыԥшуп абри азаказ 16 000. Значит, 15 000 ҳауат Урыстәыла Москвантәи, и 1000 Ростов-на-Дону ақалақь аҟынтәи, убрантәи ҳауат. Малаҳауп уи зегь зыҟоу аполиклиникақәа рҿы, нас ишахәҭоу иԥсы днеины иҟаиҵаратәы иҟалоит. Сынтәа маҷк иагхан алаҵа аҟаҵара иалагозаргьы, авакцина амч амазаауеит. Есышықәса асезонтә грипп аепидемиа ажьырныҳәа, мамзаргьы жәабран мзақәа ирықәшәон. Цәыббрамзазы ҳтәылаҿы излаго авакцинациа аӡынынӡа ауаҩы иммунитет арӷәӷәара иахьӡоит. Алаҵа ҟазҵарц зҭаху ауааԥсыра ҳреспублика аполиклиникақәа ирыдҵааларц рылшоит аԥҵара 10 инаркны. Алаҵа аҟаҵара хәыда-ԥсадоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иҳаҩсыз амзазы лнапы зҵалҩыз адҵа ҟаҵареи аиҳабыра реилазаара ақәҵареи инарықәыршәаны, акриптовалиута ахархәара аҳәаақәҵаразы аԥҟара шьақәыргылоуп. Аҳҭнықалақь аҟны ари аԥҟара иахьынӡақәныҟәо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Акриптовалиута мыругақәа русура имаҷымкәа афымца лашара ақәырӡтәуп. Убри азоуп Аԥсны аиҳабыра реилазаара аҟны ақәҵара зрыдыркылаз ари аусхкы аҳәаақәҵаразы. Ҭемыр Џьынџьал, Аҟәа ақалақь афымцамч ахархәаразы амуниципалтә наплакы адиректор иазгәеиҭеит, афымца лашара ахархәара акыр ишышьҭыҵыз амаинингтә фермақәа русура иахҟьаны. Уажәы ақалақь араионқәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшуп, алашара амчхара ԥсыҽуп. Иҳәеит анаплакы аусзуҩцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа раан аԥшәмацәа азин рымаӡамкәа аус шыруаз бжьџьара. Амаинингтә фермақәа русура азакәантә шьаҭаҭаразы ақәҵара инақәыршәаны ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Логуа иаԥиҵеит акомиссиа. Уи алахәыла Даур Делба иҳәеит иахьазы ишышьақәыргылоу акриптовалиута ахархәаразы амыругақәа 150 ҭыԥ рҿы ишыҟоу, урҭ рыԥшәмацәа рахьтә ирыдҵаалахьоу 40-ҩык роуп. Убри анаҩс амаинингтә фермақәа русура азакәантә шьаҭа аҭаразы ашәҟәқәа еиқәзыршәахьоу ԥшьҩык-хәҩык иреиҳам. Иазгәеиҭеит аӡын афымца лашара ауааԥсыра ирзымхо иалагар, афермақәа русура шаанкылахо, уи ус шакәхо ирыбжьарҵо аиқәышаҳаҭра аҟны иарбахоит. Аӡынразы Аԥсны ауааԥсыра афымца лашарала еиқәыршәахоит Урыстәылантәи. Уи аамҭазы акриптовалиута аус адызуло иршәу ахәԥса 2 мааҭки бжаки рҟынӡа ишьҭыҵуеит. Амаинингтә фермақәа ареспубликаҿы русура аҳәаақәҵаразы аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, ҳазҭоу амза 7-нӡа аекономика министрра аҟны иргароуп амаинингтә фермақәа ареестр аҿы ашәҟәы шҭагало зырҵабыргуа ахҩылаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ахаҭарнакра аконсултә ҟәша атәыла асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны, ауааԥсыра рыдкылара аус иалагалоу аԥкрақәа рыҿҳәара иацнаҵеит. Аконсултә ҟәша излазгәанаҭо ала, аԥҵарамза 9 инаркны ауааԥсыра рымаҵ ҟаулоит имазеиу 5 шықәса, иара убас 10 шықәса ҿҳәарас измоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭараз мацара. Егьырҭ аконсултә маҵзурақәа зегьы аанкылахоит. Мурмансктәи аобласт Мончегорск ақалақь аҟынтәи арҿиаратә хеидкыла «Снежный лев» алахәылацәа Алексеи Светланеи Мамакинаа Аԥсуа милаҭтә библиотека иаҭааит. Абар уашьҭа 10 шықәса иреиҳауп амилаҭтә библиотекеи дареи аимадара рыбжьоуижьҭеи. Иахьа дара абиблиотека ҳамҭас иазааргеит еицырдыруа Урыстәылатәи асахьаҭыхҩы Нина Снегәыр лусумҭа иԥшьоу Евстафиа Ԥсилтәи исахьа зну аиконеи иара убас ҩ-альбомки. Акы Светлана Мамакина лҭыхымҭақәа ҩба знылаз, егьи Романоваа рҭоурых зҳәо афотосахьақәа. Шықәсык Афон ҳахьцаз, сара ҳамҭас илысҭеит аԥшьа, Аԥсны Аԥсельски ихаҿсахьа зныз қьаадла иҟаҵаз аикона, нас, рхынҵ. Абри лымазаарын имырӡакәа. Нас ишыжәдыруа еиԥш, ижәдыруеит Аԥсны убри азы ицәырҵит азҵаара Тҟәарчал ауахәама ҿыц аргылара. Ажәлар ирылаҳәан, благотворительная акциа, аԥара еизгара, аҟәыш еизгара, ажәлар рԥарала идыргыларц иԥшьоу ауахәама. Ҳсаит аҿы иҭаҳҵахьан уи азы аинформациа. Лара дҭалан ианылба, уажәы уажәтәи лаара азылкит, абри илаҳҭаз аҿыханҵа қьаадла лара иҟалҵеит, ишыжәдыруа еиԥш, финифть ала иҟаҵоу аԥсилтәи ихаҿсахьа иҟаҵаны ҳамҭас иаҳзаалгарц. Нас иара профессионалтә ганахьала абиблиотека аус азыҳәан лара иҳалҭо, ҳара иаҳҭаху азҵаара есымша аҭакқәа ҳауеит, ҳара илҿыҳҵаауа даара ирацәоуп, гәык-ԥсык ала даҳзыҟоуп, уи иубоит лҳамҭақәа рыла, насгьы лара ԥсшьара даан дыҟоуп Шәача. Аха иахьа амш алхны Аԥсныҟа дааит, абри аҩыза аҳамҭақәа ҳзаалгеит. Ари иаалгаз зегьы-зегьы иааннакылоит иҷыдоу аҭыԥ, насгьы абри тиражла, абри альбом, Романоваа ирызку атираж, 200 екземпляр мацароуп иҟаҵоу. 200 екземпляр, иреиҳаӡам. Убри аҟынтәи дара абиблиотекақәа хәыда-ԥсада адуқәа иарҭеит. Аха лара илыбзоуроуп иахьа амилаҭ библиотека абри аҩыза альбом ахьауз. Жьҭаарамза 25 инаркны ԥхынҷкәын 10-нӡа аԥсыӡқәа акәтаӷь карыԥсоит. Убри аамҭазы аԥсыӡ акра азин ыҟаӡам ареспубликаҿы. Ари аус Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҿы ишеиҿкаау атәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Адунеи аҿы еицырдыруа Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҿы ухызхуа аԥсабара иаԥнаҵаз аԥшӡара мацара акәӡам. Араҟа иуԥылоит убла хызкуа, наунагӡа угәаҵаҿы иаанхо егьырҭ аҭыԥқәагьы. Убри анаҩсгьы амилаҭтә парк иалсны иаауа аӡиас Бзыԥ акыр ибеиоуп аԥсыӡкқәа рыла. Арахь аӡгәырқәа рыманы имҩахыҵуеит аԥсыӡкра бзиа избо ауааԥсыра. Аха уажәы жьҭаарамза 25 инаркны ԥхынҷкәын 10-нӡа Аԥснытәи аӡиасқәа рыҟны аԥсыӡкра азин ыҟаӡам, дара акәтаӷьқәа рышьҭаҵара иахьалаго инамаданы. Арҭ аԥҟарақәа ӷәӷәала ирықәныҟәоит Риҵатәи амилаҭтә парк аҿы. Зегьы ираҳәара ҳаҿуп, 25 число азы нахыс аԥсыӡкра ҟалаӡом. Абри икромиот ахьынӡацо иҟалаӡом, ҳаицхыраароуп, ҳамацарагь ҳзыҟаӡом, даргьы ҳацхраароуп, ари зегь еицыртәу. Аԥсыӡк ҭалар уааир ҩба-хԥа, хәба укуеит, угәгьы аахәаны уцоит. Убас иҟалар ҳҭахуп, ҳазымдык, зегьы ҳзеиԥшроуп, ҳаицхырааны иҟаҳамҵозар, аинспекторцәа рымацарала алшара цәгьоуп. Шәара аинспекторцәа шәымч ақәхома аӡиас зехьынџьара ахылаԥшра? Имчуп хәҷык, аха ҳахылаԥшуеит. Уахгьы-ҽынгьы ҳахылаԥшуеит. Излауала ҳаҿуп. Аҽаҩраҭагалара ыҟоуп, егьоуп, нас, аӡәи-аӡәи иҽыԥсахны егьины абас ҳаҿуп. Уажәшьҭа, убыржәшьҭа нахыс рызымдык аауеит. Џьоукы-џьоукы ус рҳәоит, абра ҳиит, абри ҳа иаҳкыр ҟамлаӡои? Ара уиит, аха иара иҭоу зегьы ахаҳәада акы аанымхар иалухи, иалаҳхи, убриоуп. Ҳаззеилымкаауагьы ԥыҭҩык ыҟоуп, ҳаилызкаауагьы ыҟоуп ԥыҭҩык. Риҵатәи амилаҭтә парк аҟны убасгьы имаҷӡам абна илоу ашәарах. Апарк абнанхамҩа анапхгара изларҳәаз ала, ашықәс иарбанызаалак аамҭақәа зегьы рзы ашәарыцара азин ыҟаӡам. Уи еилазго раанкылара рнапы алакуп аинспекторцәа. Ашәарах, иара анациональный парк анахьӡха, изакәызаалак шәарацарагьы ҟалаӡом, акымзарак ҟалаӡом. Убыржәы дара еилало, уажәшьҭа уркьысыр ҟалаӡом. Уагьыс ихышәарыца шыҟоуп, абри апарк аҿы ада уаҳа ҭыԥ аҟамшәоуп, ус иауам. Убасгьы апарк аҿы ашықәс ҿыц аламҭалазы аԥсаӡқәа хҵәаны аҩныҟа ргара алдыршаӡом абнанхамҩа аусзуҩцәа. Риҵатәи амилаҭтә парк ахаҭарнакцәа ааԥхьара ҟарҵеит уажәы аӡиас иҭоу аԥсыӡкқәа аԥсыӡкқәа акәтаӷь анышьҭарҵо аамҭазы аԥсыӡкра ааныркыларц. Аҳәара ҟаҳҵоит зегьы рзыҳәан, хәҷык рҽааныркылааит, ари аҩныҟа иаҳгаӡом, даргьы иртәуп, ҳаргьы иаҳтәуп, хәҷык рҽааныркылар, зегь ԥшӡахоит, зегь бзиахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҩашаҽны Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Уахынла 7-12, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 19 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.